Bonjour, merci d'avoir appelé Service des finances de Hyundai Motor. Pour le service en français, 17h45 ici, Carl, là, j'appelle encore avec les sans-dessins de Hyundai qui disent continuellement que quoi, qui prétendent depuis le 20 mai 2022 comme de quoi que je paye que je dois quelque chose. I'm sorry. Will you try entering that again? Please enter the 2-digit month and 4-digit year of birth. Non, For example, if you were born on May. Please enter. Thank you. One moment, please. Mais ouais. Our records indicate there is a past due balance in your account of Même en anglais. Même en français, je dois $581.85. To rien. hear your amount due again, press 1. Mais là, ils ont appelé pour le vrai jour à 17h41 pour m'envoyer un message enregistré comme ça au lieu d'avoir un être humain. Mais quand c'est un être humain qui est resté John ou bien Louise ou encore Georges, ça comprend pas vite. We apologize for the delay in answering your call. Please continue to hold for the next available representative. Oh, que c'est donc la petite musique jazz la plus haute qu'il n'y a pas en ville. Depuis 1175 jours, c'est le genre de petite musique jazz qu'il y a même au gouvernement du Québec ou du Canada. We apologize for the delay in answering your call. Please continue to hold for the next available representative. Ouais, mon appel est important pour vous, hein? François Legault, c'est toujours important. Mais c'est surtout important que vous compreniez que, regarde, tout arrête de faire de l'harcèlement. Donc, mes paiements sont faits sur ma voiture. Thank you for your patience. Please continue to hold for the next available representative. 2 minutes! Let's go! Merci pour connaître Hyundai Finance. Georges à l'appareil, comment puis-je vous aider? Bonjour Georges, bonsoir, comment ça va? Ici Carl Brochu à l'appareil. Vous vous souvenez de moi? On s'est parlé souvent. Et monsieur Brochu, si je peux avoir votre date de naissance pour la vérification? Ben non, on va faire ça court. Veuillez plus jamais rappeler, parce que je dois rien. Depuis le 20 mai 2022 que je vous dis que je dois rien. Ben, qu'est-ce que vous comprenez pas de rappeler, puis d'envoyer vos robots, hein, vos systèmes informatisés, ou encore Georges, ou encore, vous, Georges, c'est pas la première fois que je vous parle à vous, là, qui veut pas donner son prénom. Bon, c'est-à-dire pas son prénom, qui veut pas donner son nom de famille. Tu sais, regarde, quand je te demande ton nom de famille, tu me le donnes. Mais non. Mais toi, t'es Louise, ou t'es encore Aristide, ou encore John. Qu'est-ce que vous comprenez pas que je dois rien? Fait que sur ça, rappelle plus. C'est bon? À la prochaine chicane. Bon, ben, il devrait plus jamais rappeler. Enfin, j'espère. Sur ça, à la prochaine chicane, François Legault.